Ketua juga di atas. Biar kelihatan, wakil ketua naik ke atas. Ya, silakan memberikan sambutan sepatah dua patah kata, dimulai dari wakil ketua, dilanjutkan dengan ketua. Silakan. Mauliate do parjolo dohononta tu Amanta na martua Debata. Ala di bagasan sadari on dilehon di hita hahipason, suang songon i sude angka ringgas ni roha ro hita tu tempat on, i ma na disediahon ni ompunta Bindu Simanjuntak, mauliate ma di nasida. Siala ni denggan ni roha nasida boi mangalehon tempat apala pas di tingki sadari on. Jadi sai anggiat ma dilehon Debata di nasida angka ondeng dan ditambai angka pasupasuna di nasida. Jadi di hita saluhutna na pungu nuaeng dison, pas di tingki pelantikan di hari Minggu tanggal 10, mauliate do dohononku tu hita saluhutna. Dison jongjong au, sebenarna tung mansai borat do perasaanku jongjong. Alani aha ma na hudokkon berat perasaanku? Alana na saleleng on hubereng, diampehon do, Pak, sahit na borat na sitruk na paling berat siadopan. Jala siadopan on, disi do au mandok martangiang tu Debata, manang nga on ma cara ni Tuhan Debata mambaen tu au gabe hamaoran ni pasupasuna. Jadi nang pe jongjong au dison, sebenarna hamu do na jongjong dison. Alana na holan na maniop au dibaen hamu, anggo na paturehon ingkon rap sude do hita paturehon. Alana di na saleleng on hubereng di angka kekacauan dohot di sude angka ulaon na hubereng, ndang adong dos ni roha. Na saleleng on nunga tung mansai dilehon tu au on ketua se-Indonesia, sedunia. Marpiga-piga hali didokkon tu au asa jongjong au. Alai sai hutolak. Alani aha? Mohon maaf sebelumnya, ala huboto do Simanjuntak on sijogal rungkung dohot sijogal aru-aru. Jadi ai au pe termasuk au di tingki di songon i. Alai mungkin dilehon Tuhan ma di au ganjang ni umur. Sahat ma au nuaeng 61 taon. Nga songon na dauk aru-arungku laho menghadapi on. Dohot rungkungku pe na nga sai olo dukut-dukut. Ndang songon na masa i, sai tor mamereng tu jolo. Ai na jolo sai tor dokkon do, ise ho? Anggo nuaeng daong, porlu do paniroi on sian ho, nang pe poso ho, ai belum tentu anggo ndang pengalamanku sian pengalamanmu. I ma anggo sonari pemikiran. Jadi di sude on, molo tung pe dipasahat hamu tu hami, ingkon sude do hamu mendukung. Nata pe na adong di angka grup WA nuaeng na selalu bertentangan. Alai songon na nidok ni ketua i nangkiningan, asa anggiat boi tung renta, sogot haluan boi ma i nanget-nanget, taelek jala asa mengerti di angka parmargaonta on. Kadang molo hubereng di hita pomparan ni parsuratan, raja parsuratan, Simanjuntak. Na saleleng on na huboto dua do. Alai na dua holan na gaor. So huboto manang aha siributhononna. Ai holan marjugal do diula sahat tu ro di sadari on. Hape molo tabereng sitolu sada ina, tolu na sadia, tolu nasida saina. Jadi alai dos roha nasida. Boha hita? Sada do hita saina, dua anakkonna. Alai na godang rohana. So binoto manang aha sibulutonna. Ai molo dung siangkangan hura gabe boha, molo sianggian hura gabe boha. Molo tabereng anakkon ni si Isak, umakna sandiri do mandokkon. Jadi pas do songon na nidok ni pinasehat i nangkiningan i, inanta i do sisungkunon. Jadi, ba, molo pangidoan di hita saluhutna, saling mendukung ma di hita. Jadi, di hami, diampehon ma tu hami nuaeng ulaon na borat on. Alai nol. Nol do hami di AD dohot ART. Nol do hami nang di finansialna. Nol do hami nang di pemikiran. Jadi, dung hubereng nangkiningan, godang do ingkon pengurus-pengurus wilayah, las rohangku. Alana hamu do tong dongannami. Tanpa hamu, so adong artinami dison. Jadi, ingkon na dohot do hamuna berpartisipasi, dohot do hamuna bertanggung jawab di na laho mangulahon i ma kepengurusan ni pomparan ni ompunta Raja Parsuratan se-Jabodetabek. Nomor dua musena, adong musena sada. Di angka jolma, angka donganta. Angka donganta on. Kadang mengkel do mamereng grup-grup ni grup parsuratan on. Alani hami na hudokkon mengkel au. Holan di Jabodetabek on do dipingkiri halak i. Dohot holan di Medan do dipingkiri halak i. Ala godang. Boha ma angka di daerah na asing, mangalului dongan tubu ndang boi. Jadi, ndang terbuka rohana hubereng molo disi. Hape molo hubereng ma martelepon ma sian Pekanbaru. Ai boha do abang, otik do hami dison, na mana. Hape anggo tong do pecah, pecah hita annon parsuratan on. Boha nama on. Jadi ningku ma mangalusi. Molo dioloi ho, ho pecah, pecah do ho ningku. Ai sarupa didok halak i, molo disengaja ho do i, didabuhon ho pecah do i. Alai molo ditahan ho do i tanganmu, ndang pecah i ningku. Jadi ingkon hot do di bagasan roham, au parsuratan. Anak ni parsuratan on. Disi do di tingki dipillit hamu ma hami, ingkon tegas do hudok disi. Molo hita marulaon ingkon dua do panjouon. Parsuratan, anakna dua. Unang adong be dijabarhon tu toru. Asa unang adong konflik internal di hita. Ai on do mambaen hita gabe sisongon on. Masibaen na binotona. Hape di na baen na masibinotona on, belum tentu songon na nidok ni penasehat i nangkiningan, belum tentu sarupa na tarombona i tu tarombongku, belum tentu sarupa tarombongku tu tarombona, belum tentu undenggan manang lebih benar tarombona i, belum tentu lebih benar tarombongku. Ndang i, ai alana adong do hubege sada sahalak sian hita. Di tingki di bona ni pasogit i ma na nomor 15, hape dung sahat dison nomor 16. Ada juga yang juga di sana dia nomor 16, di sini jadi nomor 15. Banyak itu. Hadir do dison. Ai ndang pola hudok. Alai disi ma na hudokkon, na porlu di hita holong do. Dame. Ai sedangkan halak i on tahaholongi, apalagi ma hita na mardongan tubu. Jadi so tung unang ma adong tabaen angka perselisihan, ro ma di hita dame, ro ma di hita angka silas ni roha, dos ni roha, holong. Songon na nidok ni amang na marjamita nangkin, ingkon holong ma. Jadi adong do pe di mana sada songon na nidok ni natuatua i nangkin kan, hape ning na rohangku, tampulon aek do na marhahamaranggi. Kan didok imana i. Ai manang aha pe ditampul pe aek on, sai domu do on, sarupa do hita nuaeng. Ditampul i, adong pe na manirang hita, tong ingkon domu hita. Ndang boi hita sirang. Ai alana samudar do hita. Jala sada do amanta parsuratan. Godang pe na lari sian parsuratan on, urusanna be ma i. Na hita na songon on ma na tapadenggan tu joloan ni ari on. Asa boi hita denggan. Molo tung pe adong ulaon, na saleleng on hubereng adong ulaon. Molo dibaen pelotong horbo, hubereng manang piga halak do ro. Molo dibaen Tuan Cihuri pe manang na piga hali goro. Hape na taulahon na 2 bulan on sian parsuratan ring 1 dohot ring 2 hurang. Na rap huida i na denggan ni angka na saroha i. Jadi i ma na hudokkon, mauliate ma. Jadi molo secara aha na hudokkon, aha do goarna i, molo secara angka hita na marhahamaranggi tu joloan ni ari on, sai anggiat ma hita boi denggan tu joloan ni ari on. Jadi holan hami sian pelantikan on, hira-hira saminggu manang 2 minggu, siap-siap ma hamu angka ingkon pengurus-pengurus wilayah. Mungkin jouhon nami do hamuna tu sekretariat asa pasada tahi jo hita laho mambaen tu na denggan raja parsuratan. Unang adong asing annon di Jabodetabek, asing muse annon di wilayah-wilayah, ingkon sada do hita. Ala hita do barometer tu seluruh Indonesia. I ma jolo anggo hata sian ahu, mauliate ma parjolo di angka, mauliate. Mauliate, mauliate. Sudah banyak ini pembicaraan dari wakil ketua. Saya, beliau dari versi yang sudah umur, saya versi dari anak muda gitu ya, masih 20 tahun. Baik, ya. Parjolo hupasahat mauliate tu Debata pardenggan basa nunga boi hita marpungu di bagas on dalam keadaan sehat, bisa kita melakukan persatuan untuk parsuratan kita. Horas ma di hita saluhutna. Jadi begini, saya mau kasih tahu, mau jelaskan bagaimana saya bisa berdiri di sini. Sebenarnya umur saya singkat sebenarnya di Ulaon Simanjuntak. Belum genap 1 tahun. Diawali dari Tuan Nagani, sampailah ke parsuratan. Inilah perjalanannya. Kalau dibilang masih bayi-bayi sekali. Tapi saya nggak tahu, tidak tahu kenapa kok Tuhan, dari saudara-saudaraku, natuatuaku dison memilih saya, saya tidak tahu. Kemampuan saya juga, saya belum bisa buktikan. Tapi yang jelas, saya bangga lahir ke dunia ini dari pomparan parsuratan, pomparan dari Raja Marsundung. Saya bangga. Saya berharap kita semua yang ada di sini, kita bisa bersatu. Orang Jawa, orang mana saja yang ada di Indonesia bisa bersatu di Indonesia. Tapi kita kenapa Simanjuntak tidak bersatu? Ini pertanyaan besar buat saya. Inilah sejarahnya kenapa saya berkecimpung di parsuratan. Bisa dibuktikan kepada Opung Ketua dan Opung Sekjen. Saya berpikir di sini sebagai anak muda adalah saya punya anak namanya Samuel. Ketika saatnya saya tiba dipanggil Tuhan, siapa yang melindungi anak saya? Siapa yang melindungi anak pinompar parsuratan di seluruh Indonesia ini? Saat ini saya berbicara Jabodetabek. Siapa yang memulai dulu, yang melindungi pomparan parsuratan di Jabodetabek? Kalau bukan kita sendiri. Amin. Ah, karena saya tanya dulu, sudah ikhlas belum saya jadi ketua? Oke, saya mulai dari ketua Depok. Siap. Setuju? Siap kita bersatu. Siap kita galang kekuatan. Seluruh Simanjuntak yang ada di Depok harus mulai digalang mulai saat ini. Begitu juga dengan Bekasi. Begitu dengan Tangerang. Begitu juga dengan Cileungsi, Pasar Rebo, Cibinong. Cibinong belum hadir. Oke, Bogor. Siap. Saya dengar tadi bicara di luar dengan Bogor itu mau terjadi pemecahan dua sektor. Harapan saya bisa terjadi secepatnya. Karena apa? Semakin pecah dua, semakin banyak massa di situ. Karena tidak terkonsentrasi di satu titik. Itu pengalaman dari Tangerang dan Depok. Nah, yang berikutnya adalah Cikarang belum disebutkan itu. Oh, Cikarang, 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 iya. Cikarang hadir. Tujuh, nanti ikut tanda tangan Cikarang. Nanti jadi dipanggil saya. Siap. Berikutnya adalah kami pengurus Jabodetabek hanya sifatnya berkoordinasi dengan wilayah. Harapan kami selaku ketua dan wakil ketua nanti akan bisa marulaon di masing-masing wilayah. Inilah program kerja kami sementara dalam periode pertama ini. Semoga Tuhan merestuinya. Meskipun di wilayah belum ada parhata, kami akan bikinkan program kerja untuk pembinaan menjadi parhata dan protokol. Bagaimana, Pak Ketua? Ya, inilah program kerja kami. Ya, semoga dengan yang program sederhana ini kita bisa lebih solid lagi. Demikian hal yang bisa saya sampaikan. Mauliate. Horas di hita semua. Horas. Jadi hundul ma hamu. Kan kalau ada dia lagi, no?